Sika pho dor longlok lo. Dak nangkejor, kejor kechethan therak re phokep lo neta. Chi lama lum pu do. Lama lum pu tangdet pu ladak flag parkok te son bak manji mini laho pu amat suri isi pen lape meter throksi nerkep na amat flag tar dam chen lilo odo hai arnisi pharo hini kethom ke kai along paklang nangji puta ako ador akeso agari dokok titi. Amat neli ta KSA asong japo jo ajehak issue along chinilo la major major along pulote konatne konatne abang ke la ejep tangka nangkethapi abang kabor-i atum dokok titi. Amat neta ne mena aphan ta akha ave je mo arnisi bak tangka mek dokok ma cho-en un-edet ma jep jep pakang le ma gari chenam tangte ma lo neta. Lasi ne mena aphan ta ne akha ave. Lasi labang ke war ona di. Lapen abang kadokave aphan nangkachiningri jep abang ke lalo. Pini ilitum ahavar along lason nangkachingthur avelang, sorkar lapu nangpipe. Pini ladak lason nangkele nangji department ason nanglangle. Pini ha lason kachesong atum lason nangchesong pipe lapu nangklem pipe pu. Tension che-endunde aphrang. Ning chepa-oi-e aphrang. Ilitum a-Karbi Anglong, Ser Anglong ladak cho-e chosom aling ta reng-et pen ilitum chohar chelong, ilitum ladak scope thepik, ilitum a-Karbi Anglong ke ilitum aphan arnam nangkipi keme thektik lake ser anta sosel longle alongsi itum kedo long pu abang itum ning cheparong paphrang sinang pu abang. La jongsi ning arong thekthe pulo tangte, ilitum elongle chinghon thekthe. Elongle chinghon thekthe pulo tangte, ekhai ta chinghon thekthe. Khai ta chinghon thekthe pulo tangte, Karbi kachipu ta ale ave. Pini langdam sinang encroachment alam ho pen ili jepo Litsong Rongphar ningjelo dak Bihari atum alam. Son thakthak si ha Lalmati along nangkedo, Miya atum pen chenglok kaprek kaprek atum konat pen lo kevang ke. Kopilo ladak kedo ke? Sai katiki don marli. Lalmati ariri pini ko-an lo ne a-Miya nangkedo lo, kopilo nangkeklem ke? Kecheng ke sukti cho-endunlo. Komane aphan abang ke han nangchotiki tha pu, ketiki abang ave pu labour vanlo. Longle peklo. Chiri isi pen hipi ko-an lo ne tikipo, alakh lakh tangka longpo. Behendi chotikipo ko-an nane alakh lakh tangka longpo. Lahai pini PGR, VGR alongle along. Kopilo kedo kevang cheng. Ahem ave, abit ave, tangka ave, maha ave, pe ri ata ave. Pini ladak nok nangcheharche pen pini building arsi nangchikim tanglo to. Lasi ilitum atang la, itum alongle, itum choharche aling ta ale long un, itum chotiki aling ta itum ale long thek pu abang pilo itum mathathedet ke. Karbi Anglong pini haba, langsinang apirthe pen masi ingnampi angselang. Itum modalities chelardun nangpo. Modalities chelardun nangpo keklem amo abang. Pini ilitum angbong Hamren pen same kamatha thingteng thingteng dolo. Lahai atum aphan itum arjudun nangji, ning arong dun nangji. Laso angbong pen pini ilitum along nangkachetong do jasemet pet neli Icon Madam lapen alanglitum ari sangho aphan suri suri akero pintu. Alanglitum kabor-i pen pini Hamren along pen sitame food processing nangkhuli pen pini dak kelong athesere tharve pen achar kabonai. Dak kelong a-product hanso pen achar kabonai. Dak kelong hen-u pen kopipi a-product le kabonai. Dak kelong lothe pen pini chip kabonai, alanglitum dak industry nangkhuli pitang ke lake itum aphan ke kopai keme pusi ilitum chematha thek nangji. Son thakthak si neli akero pi atum. Komatne abangphu ke ilitum Karbi atum sakuri long tangte sakuri aphan chonghong chot. Dormoha pensi hem chepaplang chot, lun cho-enpo, gari chenampo. Ilitum along ang, ilitum angbong along pini ilitum athengno kedo Kramsa sangho ilitum ta, committee along apor apu. Sakuri chot kereng one business nangji pu pen. Kopi a-enterprise ma kedo, cooperative ma kedo alangli ke register kuri alo, lasi alangli ason a-Karbi akhei atum along kedo lata itum ining arong thek nangji don mari. Lason thakthak si dolang. Aso aso pen ilitum kevang. Pini ladak Hamren along abang ke ke-ongdung abang ke chethan chimum pen pini ok kejor ta Karbi atum thidetlo. Gari kevek ta Karbi atum thidetlo. Kaprek kaprek scope anta thibomlo. Thibom na kevangji ta de. Abang atum anta langselet nangne, bidi abang cho-en dun nangtum ta. Bidi abang cho-en dun nang, alangtum abidi pen alangtum anta phlung nang. Lasi akemang the nangne business along. Kiphlungji aphan. Living example itum lo kachinghon, itum song klem rapet Edison pu do. Hamren along nanglitum theklong ila ASDC atheng do. Inut aparok do di. Alu chop kejor he, alu chop roti kejor. Keterso ri aparok tu ke ekdom la roti kabonai agamus, kecheven ke la kachi-i agamusa he, ladak along kacheven seta ladak si bor, thi thi ke-ong do amonit atum. La nelitum klem rapet lo Edison pu abang adung het fast food sikuli dun amat chiklo jon angbong pen laphan phlungjui. Asapso kemang lo, asapso kamatha pen. Nang ajakong. Lasi itum business along kepangdang nangji abangsi itum matha lonang. Ilitum along dopiklo non. Havar hapat along arphek kachoarche, lothe kachoarche pen chenglok. Ilitum hanso pen chenglok. Kaprek kaprek dukan daru ta pini han chojor ilitum. Kopai ilitum habit haram ludam chok pen. Pini adap pen habit ludampo, arni samdak bojar nangchojorpo. Hanthu along mehek lo. Habit along dungkek lo. Dak nangchojorpo itum pharo pho, pharo throk poisa itum hem chupuchi ino. Lahai pensi itum chengdun nangpo. Akethe nangdun ti ai ta nangne. Lapen business keklem along abangke kachobai abang ta itum charlidun nangkokpo. Neli ta kachipinda kali, ahut isi neli ta chobai longlo. So business keklem. Dak building arum neli ta dukan do. Halaso ahut capital ave. Korte atum suri pho ave. Suri pho cheponlo Dimapur damlo. Kopisi keponpo ma la hala suri pho ave le Hamren along dukan apasuli ke. Amat lapu arjap ding mathabom ahut footpath along. Son hala ingchin pen son ta, kisle steel pen roi, arnan, lek lason do do mati. Di. Amat ko-an lo ko lake pulo hala dak abang ador nangthanlo sika ke pu. Dak ili kenam nam ke pharo isi laso po. Hadak arjulo isi isi sika ke ave pute wholesale le nam pute ador kom chelang mati. Ai kone han wholesale le nam pino la nang dukan amal ko hala doi pu. Kadokave bake 5-6 hajar man baja bok pulang le. Amat chopadok chopadok ma dukan pen nangnam terlo neli la suri pho. Kelang arnan isi laso steel arnan hadak sika pho dor longlong lo. Dak nangkejor, kejor kechethan therak re phokep lo neta. Chithi, chithi. Lason jo. Lapen ako, sosi hala suri abangke aphi, la suri pho pen nangchingthurdunbomlo seta song along chepokdun thudet ama aphi abangke song avi nanglut choklo la khei chesongdun nangji khei pareng nangji ekdom la sungpiklo sungpiklo pu amat lutdun thu chok ekdom ese ave-et ave-et longlip jin dapat mur dapat hangdunlo pini anta hangkloilo halaso Prosanto Ingti ke pini anta lapu thakthak. Khei ta jokne jokne ne chichinine pin ne methang amat ta. Bang ko-an akesung ta pajok longle ta chichininelo. Ahisap kitap avelo. Apor abang ne ta nahok din. Lasi matha thulo pisi klem damji ma pu. Matha, matha amat arnisi harit along damsi munchi dam dinglo harit pen nanglanglo. Ilitum ahavar abang alon dopik nak nangchetheklong pisi klemji ma pulo. Matha thulo amat. Bang bang ke-ir lama lum pu do. Lama lum pu tangdet po ladak flag parkok te son bak manji mini la hopo amat suri isi pen lape meter throksi nerkep na amat flag tar dam chen lilo odo hai arnisi pharo hini kethom ke kai ta longlilo. Lasonsi neta non kamatha kangdangdun. Lasi ilitum kadokave ta ilitum chelar nang. Chelar nang lapen business association akemang abangke ingtuipik. Lapen ajehak alam abangke dak ta chethanlo dak ta thek. Pini a president secretary chot kali a core committee dolang, core committee chot dopiklang arlo. Keklangkle si ong business association ke. Lapen business association atum akemang abangke ahokpet abang ne kachoro kangtung abangke tangka kerung asong abangke nangnelo. Itum tangka kelongji asong abang le itum klem nangpo abangke lake Karbi Anglong abang kechengsi asong lang pusi ne abangke kethekdam long lapen kehok tu. Lasi kadokave same ladak vang pen jakong hora nangkachipidun abangke lapulo Pini ha Rongchek pen vanglo, komane ha Ronghidi pen vanglo, hadak pen vanglo, dak nangchetongdunlo. Dak pen nanglitum aphan bidi nangkelodun long helo, business association atum pen nanglitum aphan contribution lo. Lapen nanglitum ha rong pen, havar kaprek kaprek havar pen pini ha Dima Hasao pen chenglo kaprek kaprek pen vang pen dak bidi nangcho-endun pen hadak nanglitum methang along keklem dam helo, business association aphan jakong kepidunlo. Pini ladak bidi kachepachoi pen mena mena kereng ilitum laso keklem pen ilitum abangphutin ta kamatha kaparsik dam pen keklem helo, hala helo business kangdanglo. Business kangdanglo, methang ke-establish ajakong kedolo, methang establish ajakong kedolo, kachari asong aphan kachikiji akam kekomlo. Rat kachari asong aphan kachini, kachiki nangji asai kekom helo, Karbi akhei ajakong kethelo atheke, rat ajakong lake, itum civil society ajakong helo kethenei. Meghalaya ason tang pini business keklem pensi, ko-an ane self establish angse amat MLA, EM ke bojar along ke nang monit amat ta tinte. Nanglitum ke-ongdung atum ke chini ta thek lahai la. Athe mena mena business pen ajoine, anuttin ta self establish poisa tangka kedo ajoine lo. Lasi kejutsi, nanglitum aphan nangchiningri abang ke, ilitum thek an ilitum bidi suri chepachoi bom nangklem bom rom la, la-an si ulote akaprek angdeng bai atum dam nangji abang lapulo. Business puke,